Natural Samoa water, the taste of nature. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. Ia o te whātalo whātu le nei tai au fōu, au lia mai foi le amatango le nei vai aso. Ai o te fia whailo atu ia o le whaupobonga le nei o le tātou Lavasiga le nei vai aso. Whamalulu atu le esi tātou Polokalame le whaiunga lava i aso ona ua whai lava si pisi o le schedule la lau whai Polokalame. Ia ai soifua manuia po whea lava o mawhai ona e mai moa ma e whaafonga mai e foi. Ia tātou si i le whaafitai ma le vi inga ia Iova. Ia ona o lona alofa ua tātou penei e le nei aso. Ia o te fia fo ia whailo ato leo tau no umaila o so atau le tātou Polokalame. Ta mai tai ia Yvonne, Esther, Atonio, ia ma te tau to lua atu le nei aso. Ai o nesi o Polokalame o le a whapena o le ma whaasoa ia. Ia e au fiai tātou mo tā upu mai le Faamasinoga o te loa e se tasile nei o Vaega fia tele iai le tātou au Fofoga. Ia o nisi fo i o mata upu whapena ona pāsia kapeneta. Ia e tāne ai fo ia o lo o tali mālo le tātou atunu i le taamilosanga o le Universal Weightlifting Championship i le nei vai aso. Ia o te whātalo whātu Yvonne. Soifua manuia nei tai au fo. Ia, soifua manuia langi, good morning. Pea tule mo mawhauti i munga e wawe melo usu. Peina e usu mele wawe au alang. Sa fai o tofe o fia le umi fo le kaimia e usu kamiki kai au whakale iwa. Ia kemilan nei. Ua usu wai kālo le walu o polokala wa kelea. Ia e drop aka mai ki ma drop mai maka ikaringa taimi. Ai mana ia tā amata o tā Polokalame, tā amata mai Faamasinoga. Ia, sao le. Leo ua whaatautua le urua i Presitene tamaitai o le Faamasinoga whanua masuafa. Le tamaitai lea ia Silinga, Lauano, Diana, Roma. Lena e awai atu i whaatautunga langi? Ia e se fo ele mana i o le nā tai au ona e lua matati ia sa whaamawina le nā tai au pe ona sau noa e Presitene o le Faamasinoga o whanua masuafa i la whiaunga ia le sātia le rapi vāai. Ia o le matati a mua o le teimi mua le nei ua tūlai mai e se tamaitai. I lea tō whinga o le sui Presitene o le Faamasinoga whanua masuafa. O ia tolu matatia. Ia o le teimi mua fwele nei. Ua lua ai ne sui Presitene o le Faamasinoga whanua masuafa wāle me sai ai e Yvonne. Ia o le Presitene, so o me malana sui Presitene to otasi. So o mai lola ia ma Presitene lango po assistant president. Ia na whaasolo mai lola sau whainga malua le ima tamatai Faamasino. Ia le se matati a muli le sau no ia le sa tele rapi. O le urua i taimi le nei ua tūlai mai e se urunga li i se tulou. E tau a vea tō whinga o Faamasino i tutonu Faamasinoga Samoa ia mo le silafia. Ia lewa tūlai mai ia tamaitai o le tofi i le sui Presitene, Faamasinoga maualunga o whanua masuafa. Ia o le sau whae mai lona le, fionga le ia whipule a Ian Perosa Roma, o le Faamasino o le Faamasinoga maualunga Samoa. Ia po leta e au, maana ia le whaatinonga fo i sa awa i uma ia Faamasino mai lunga le Faamasinoga maualunga, Faamasinoga whaitu malo, ia ma sui fo i o Faamasinoga whanua masuafa. Ia mo le silafia. Ia o le fionga ia Silinga. Ia ua lewa na tautua i tutonu o le tātou atunu. Ele ngata i tutonu o tanga luenga le malo. Po o whalapu, nisi o whalapu potonga le malo. O nisi o whalapu potonga whaabao malo. Ia ai whapena. Ai lewa ua whapena fwoi o na tūla i mai taua beina lana ia lava officer lo ia private.
Ia, tu sole tau na mata ia ngā luenga ngā lue a lana fionga I le ofisa lo ia a whepule ai, Patrick whepule ai. Ia nga whanga solo mai e nga, ia matau ia sai umala ua malo nā li, pe tai. Ia ina ua se toa ngalu mai le ofisa lo ia whepule ai. Ia na sa rota a whaatula na ia lava ofisa lo ia. Ia lo o Roma ma le langa whaawau mai e ia se ia o mai lava le teimi le ua fili e o ia a bea ma sui presidente. Ia tu sai foi malana saunoanga. Ia sa le manatu le tamaitai e ono o le tūlanga le nei. E maali e foi lana ia fola sanga le nā aso. Ono vaenga la ia sa tilo e pe sile nan fionga whapea ia mōmua. O ia o sanga tala I titi. E la ia I nisi lo ia mātutua pesi ni atu ia te ia. Ia e lewa fili na ia lona lua ia tulo foi ia. E lei masa sino lo na awa pero ai o la uru sina te tau ona o I ngā ruenga nei. Ia pe tai pe ona saunoa ia le presidente o le whalapotopotonga lo ia Samoa. Le fionga le ia o le sunga ia fiona ai. Na ia tāua ia, na ia tāua ai. Ia o lo o ia silinga le tomai ma le anga waa. Whaatinu ai ia ngā ruenga nei. E le ngā tele nā, o lewa whaona tautua la nā fionga I tutonu o le komiti whaatono po o le council a lea whani e le sau whainga o le whalapotopotonga lea lo ia a Samoa. Ia o tautonunga la fionga po la fionga le presidente ia fiona whapena foi a le sui o lo official lo ia sili. Te le langa ia silinga tau awina ia to whinga. A pena foi la saunoanga la fionga ia a le presidente o Faamasinoga mas panua maswafa. E iei vae ngai sila iei le komisi o Faamasinoga e whai e ngā tau piripilinga mō mua. E tau nā veo sumatai Samoa. Lona lua ia lava le tomai I tūlanga fo I tūlafono. Ia me se vole tūlanga leo le sila fio tō maanga whaleanga no. Ai mo le sila fio lau whaafonga. O le sau whainga nā le iei ia tō whinga nei. O le Faamasinoga maualunga leo whanua ma suafa. Ma o to whinga la presidente ma sui presidente. E ta tau ana tau awe I la tau I to ia ia tusi foi e tusi pasi lo ia. Ma tau lia la o le presidente o le teminei o le lo ia. O le si sui presidente o la fionga ia afamasanga Samuelu sona lole. O le lo ia foi. Ia le lo toi tuna ia toi madaiana ia pula fionga foi a silinga. O le lo ia foi. O sa whainga la le lunga I tumtumunga o vaenga lea. Ia o lo ia oma. Sa so mai lo le ila o le sa whainga longa lua le la ia tātou wa presidente lango. Ia e to atolu foi la ia tātou lo ia I le vaenga lea. Ia na wha solo mai foi le ila lo le tūlanga le. Ia na whai o le ia le afone il saunoanga lana fionga I le whawhitaia foi lea o na watu le lango ia te ia o tamu whai mai foi na ua whata amata na tautua o lona ainga ia sa fia foi lona tua a lona tamā ua maliu ia o lona tina tūna whapena mana ainga me se lava wō mai māsani sa o le wha society alo ia ia mai se foi le sunga ia Patrick whepule ai o le sa te lelo na sao ina ua whata amata ia le tautua whaalo ia. Ia na fionga ia senga. Ia na whai o la ia me masani o tatotunga o tau maputanga. Le whai me o tau maputanga mama. Ia watu tue whai asi heavy o tau maputanga. Po ia matu maanga wha Samoa. Po le sa alo tu iai ia le ainga o le tamaitai. Ia se otonga na le whatautonga le nā Aso Yvonne. O te ilo le vaenga tāua le I le vaenga lea e le whapea o tausanga po le matuolo soifua. Po le umi o launga lue mana. Ai o tō mai malanga waa o lo Ia o le ngatani nā o le tūlanga fo ele ana saunuela na fionga. O le luina tu iai ia ngalue ma le whamaoni, ngalue ma le ia toa le loto awane I fefe, ngalue awane I whaetu au ni whae unga me whapea. Ia o lui ia na tu uila na fionga ia mai. Ele I whaingo fie. Koe lo whai tātou tau titi a inga o matangata uma. Ia o le tautua ia mai le Faamasinoga. Ele I whaingo fie a pe o na saunoa ia nana ia silinga. Ia a whai o le tofi mai le atua. Ia o le whaalango la ngona fo i o lana tautua.
ia I luma leo le atua. Ta se mai le si Mataupu. E Faamasinoga lava lea? Ia, sa le. O le si vaenga le mai tauina e ese mai Faamasinoga al polkiki o keise soitu malo. O Mataupu I fola o fasaina po aisa mai si lava mau solinga tula fon. Al sau la kama le lima tango vale po nga hoi lang. O te roa ele phone soitu la fon o nga hoi. Ai o faya sina alu I luma o lea fo I soitu la fono. Solinga tula fono sa o le lava. Leile Mataupu lea ale Swire Shipping Company. Ini tamaita isi so alua lea sa whainga luenga momo le Swire. Lea wa maua solitu la fono o linga oi. I se tino I tupe tolu sfulu tolu wafe Tala. Iyo e sao. O Mataupu na walawina le lava ia. So matau ia foi la o e ia solinga tula fono linga oi lava ia nga oi theft. Ia e foi ia le molianga po le solinga tula fono le taua. O le nga oi se tulo a o avea matangata whainga luenga, theft as a servant. O se senga la nga oi la ia o tata, se tulo foi ia le whakapongala tunu. A whanga pele upule o nga oi tulanga whakapena po le lima tanga vale po se tulo. Ia sao o Mataupu le lo a fia ia ni tamaita ito alua. Papea sa whainga luenga le company va ale o le swaya. Ia le la tula mai ai la ia le solinga tula fono nei na tula ia mala wal Faamasinoga le I faia sa na tali pe io e pe te ia au talo sanga leo e toi tu watu le vanua se I wai fallinga mai o lo ia ini si molianga fa opopo o mela na le la wata talo mai le tua leo e toi tu watu ia sa vanua se tu mai e luma ia le Mataupu le na ia al Mataupu le na sa e silia male tolu se lau a fei le tupe na dei no IBFC mai le company e fa pe faisi leva o pe atoa leva o le tausanga o fa tino le tu langa se yo o lava temina maua o te loa fa pe o te lele o tino I tupe o leva tele na fai o leva ia mataulia foi la tu ai nga morianga fa pene ia e lava ia na tau la ai inga e mau fese mau longa o le whaasalanga. Ia e fua foi la le whaasalanga na. I li poti foi e watu le vaenga le nofu wawa aia. Ia po le li poti mai se pule nuu, po se lele se whaife au, po se whapea inga o e kale si olo awa ila awa. Ia me se poli sila Faamasinoga. Pe o le taimi mua le whatoa tula ia luma Faamasinoga pele ai. Ia o le tulanga na o lo tatala ila o tu e lunga o ia inga e tau ona saini foi le ofiso leo ia tulanga whapena. Ia matu inato na tu se folau o I le ofiso Faamasinoga ia se longa la mai ia Mataupu mane ia le susu enga leo ia ona toi wala au le po le ase la tali morianga. O le si case le sa e awai atua I le sofareili. O le case le an awai atua I le tamaita I lise. Tamaita ia lise, ia o le ali ia se, ia masivai. O le asa o tonu lava le case lea. O le mea o le whaiunga po o whaasalanga iau tu atu ia I la tau. Po le asa o le vainga o le case lea sa whaatino I le sfareili. O le Mataupu lea, whaapea mātou ia mataulia foi le ua mai, e le Mataupu lea sa fia I la fiunga le palemia, me la tau ia to lima. Le lana ia le teimina tu umai e wa tatau na whali whaasalanga o leo wa whelele wa whaamaunia molianga ia I la tau ia to tolu. Ai wa whaalea ngā ina molianga whaasanga le palemia mais. O le mātou ala manatu o le whaiunga lea na mātou. Ai maka, mai le ai le Yvonne. O le Mataupu lea na tūla mai la safareile. E le ia fia ai Sam po Samuelu. Ia masivai ana o le tamaita ia lise o le Mataupu la lea. E sena molianga ia o mori ai lise Mataupu se fulu iwa molianga. Molianga la ia o fia ai ia le tuinato whamatalanga se leo ia o le tuinato foi ia o whamatalanga ua mafua ai ona sue le sa avea mapalimia la pionga sa whapito. Mataulia fol Mataupu nei Yvonne na mafua mai ina ua tusi e lisa se tusi. Ma ave la fionga le malo o le tusi la nei ma kopi ai le lo ia siri fo le navai taimi. Kopi ai ma le komisino leo fo le navai taimi whapea.
Ia, na saula o le saunoanga la fionga i le au mamalo malo i le office o leo. E su ia le Mataupu leo au mai e wawatu e lise. Ia, na whaatino ale su nga pe taina ua mae a su nga. O le mauna au mai la fionga i le komisina le nawa i taimi la fionga le ia au pa au Filipo, a longo. Longo i tino Filipo. Papea e le whaamaonia, e le aini whaamaoninga poni mau tutu. E lango ina i la, ia tua inga ia na tua atu e lise tono tusi. O le mafuanga la le na whaasanga mai lo leo, ia whailo morianga whaasanga ia lise. Morianga la ia lea sa tula e lise la so, la sforeile. O le Mataupu nei a lise, na tu e whai le aso i le masino Novemba. Mataulia foi le Mataupu nei, o le mori mau au tua leo. O le susunga ia pali i sia whikau, i au sila fia umale atunu ua maliu ia le foitina lena maliu i o i whalpui tani malala. Lea lawa maliu sia o ia pali, a lewa i ele talo sanga leo i lunga le Faamasinoga whaitu malo. E whao ngā pea ia le mau tusia a papali i le Mataupu nei a lise. Ia le lawa mai ele mau i lumo i whape mawhaiana whao ngā ia le mau tusia a pali i as a hearsay evidence i lumo i Faamasinoga. E ui lawa ua maliu le tamaitai ia. Le lana wala awa i la safareile. Le lawa tuu e la fionga i Faamasino ia pali i Rosela la toa pali i le apanoa i le lo ia a lise. E tali mai ai la i le tarosanga nei pe talia lana ele tutu te el Mataupu nei. O le aso whareile la le vai aso nei. Ni aso mua me. O le ato e wala awa la Mataupu nei. Wa taula na abatu tonu le vai aso nei. Wa taula na abatu tonu po la le tali ale lo ia fo ile a tamaita ia lise. Ia pe pe talia fo ile whaonga ina ia a Mataupu nei ia mataulia fo. Wa maliu le ona le mau. Ia o tū masani lawa Faamasinoga. O le tangata e whaila na mau, whaila le tusia post affidavit i lunga Faamasinoga. E tatau ona i o le Faamasinoga. E whaamaoni o ia ona le mau le. Mana tua fo le Mataupu le tupu nei a whale a lilitas. O le kiwa sa ili ia Moli mau ia. Moli mau. Ia le whaila ntalusanga i la tau whaonga pele mau. Ale a nisi foi le lo mori mau e turi ala na tali le Faamasinoga faitu malo. Ia o i Faamasinoga maualunga. Ia Faamasinoga la faitu malo le Tala no e Mataupu nei lise. Ia o le aso whareile lo ai. Pe talia. Ia pe le talia ina e le talosanga. Ale folawa ia le fufuanga ale fionga le Faamasino Mataupu nei. E tatau ona o atu ia akusoa. Wa fata oto Mataupu nei wa faatino ia lona susuenga o feo iai lona wenga o ele nei o lela o ia me yuni ulai au kusolo no ve male na tua ia Mataupu faatino ai ia se tatalia ia las fareile ama fatau e ficou le ia la male ta poponga le Lavasiga las fareile ia mai fole se update o le tūlanga o ia Mataupu a lise. Ia, malo o te lola o manino le whaafonga le atunu. Wai peina o lau artiko lea sa tusi i le weekend. A lea lau in details uma ia whaamatalanga o lea wha Mataupu. O te loa o Mataupu i o ta Faamasinoga pe eisesi ke iso e fia whaupopo i ai langi. Ia, na wala au fo te lua mana, e te mana tua fo le la ua fo le na molia mai le no mai nei le e ona le motobi inga. Leo mali i fo i leo. Ia, mataulia le na tu e le Faamasinoga le avanoa e malanga ia. Ai ai la tutu unga fo le peta i lua fe ia tu petitongi ia malisaini toi fo i mai ai. Ia, lewa o al masina nei le toi fo i mai la ua. Le la na wala au la sa fareile.
lua la tau sanga lan tu mai las pare iles pare le vai sola ya le fala te vala alba so ne Atonio fo mo western ska update mal nam tau pu so ne ya le tu langa ya Faamasinoga Yvonne e le malo lo Faamasinoga ya so uma io la so ne e mo lon Tala no io no walu fo le o Faamasinoga wala so tele la so ne o Faamasinoga ma walunga o mention ma Mataupu fo e batu mai le io fa so le fo le vai aso Koi toi titi lava e la vea me Faamasinoga lang me aso umo e alu Faamasinoga aso ia fa fele tau longo ia wa foi pa tau ne kasinga yo mata nga wenga po Mataupu e fie tele la tunu e fafunga ia o tata wanga wenga le tau longo wa ye ni se lo fai ona nga mai e lango ni so na to ainga ia ale mo wala va non fai ona tata fa so ha tu pa pe o le ama Mataupu ne le sita Mataupu oi le foi sa e awai atu Faamanatuiga o le Anzac Day le sa fai luma le wati mai mau pena fai al tato so malolo sa yo e tasi mea wana pa o le Faamanatuiga o le Anzac le tausanga i la stona yo le so malolo la stona e mataulia foi mai ai tausanga ia e o maloa ia le Polokalame le Vaega ia la so malolo funa tato ia pe tai wala to Esther to so malolo a le Polokalame ia la so le Vaega la stona ia Polokalame masani lava o la fionga le sui pa le mia la fionga ia muri pola na rosa ale muri o ia le sa ngafa male ma le fonga ina fo io le launga ami le tai nei ia o tu masani lava o le Faamanatuiga o lato ma mali liu o le to tele o tatou foi Samoa nei le nava te mi pesa through atu o le Vaega o New Zealand ma Australia i wai se tatou vaenga se ile na tai ia saunoela yo lana fionga le tulanga masani lava au wana ingalo i latou mana tua pe i latou ia na tutu foi la i o le mori ngao as a candle foi le e Faamanatu ai foi i latou le nata e au o le fionga i le High Commission o New Zealand ma le High Commission o Australia o la oia na ngafa ia ma le tola no winga le ngata o le solo e ile le tulanga foi le tau e latou o le whainga o le solo le nata e au e whai asi umi o le o vaenga i o le solo le na whai i Flanders Field matau lia foi peo ina le na tupu wai le mea lea o le solo la na sa tu sia tangata le inoa ia John McGay ia le la sa whai tauina e la fionga i le High Commission o New Zealand sa wha pena foi na whai tauina e la fionga le Commission o Australia ia tūranga le pese foi le usua e anga i lunga le malai whai le taua ia na Mataupu foi le vaenga na ia na mua i tu foi le ia le pale ale patron o le fala potopotonga foi le tangata tofu e mai ia la fionga po le sunga ia malia toa moli mo a famausili mo ia la le na mo lava tu le pale la lo le wati ma tau foi le wati le man ona o ia o le fatama o le fala potopotonga o la tone o le return service man e le so foi le ia ma le pale o le au malo sa tau avena lava le pe tau aina la fionga ia suara ia le trimo le fano ia fa solo ma fola ia o le pale o le fionga o le temi mo foi le o te vai ai le sui fonga fetanai fionga foi a masanga o ia le na ngafa ma le tau aina o le pale ia me o foi le pale mene por mau tau fono ia na awai foi le fionga i la tuia tua tupo tamasese e fio ia la mea sa tau oina le pale a sui o fono sui tō fia mana tue tō tōnu lātou. Ia e wi lava lesa ia maali e toa. Ia le sunga ia maali e toa na ngafa ma le pale a le sui a pala patutonga whatama ia o le fionga tui atua. Ia o le pale o le saufa inga a le fulelo le sui o le fono sui tō fia. E whapena foi na wawai o mamai ia High Commission o ampasa o atunu ese. O loi nei Samoa na to ofisa ia mtau apan nga tena tatu tanga luenga leo la fionga le sui komisina ia malani fo yo sa tau ia ona fanga solo i lola ia le atunu public peila ona ia
E mataina foi o tātou tamaiti aonga. Le aonga Samoa Primary School e sa wai tai au lea. Ia la ua nei, te me tau wena ia le auso lea tola la iti o lesi pena le whātau sanga. Au lesi e 5 pe ono tau sanga. O le la grandfather, great grandfather, sa awai oi i vanga au New Zealand. No mai tau ina la mai isi tau sanga i tele. E pena o na la mātua la ve masani na iai. Ia o lesi o la anko ma le la anti masai. Awa lua tau sanga. Wa aila la auto o lua le o rifolo iai le aso. Ina ua o mal mea. O fasili lo iai ia a fai mai o le la great grandfather. Ia le sa iai. Ia le o le mana ia fo le nā mea li i Yvonne. Nā mata mai o mātua. Le wa mai ni so ainga. Le wa mata mai ale tupula. Awa ne i ngalo le tau longo i whanau. I le mea i mene. O le mana ia ke tu sang e o vai ai foi ata le nata e au ina o mai ana tu upale i le watitele. O mai loa ngai i le wati la titi fo ile le pole monument la titi le papsanga ai mai. O le sono le sau i luma. O tangata o mo le au vanga au New Zealand ma Australia. Mana ia o ofole le mapine tele. Ai min ko la yana ma le to o le va e o ma lo nga so ma le to ko so o mai si foi fita o no fo mo tilo to le ma na ia foi le arcali e sori io la vono le sa va vali mai o sa va pe ko e ma cali e pe fo le ya la o le tu la ngal ne ia ma to la le tu mai o ma fa pe nei mai e kilo foi le me pon ia nga kilo kwa ma fa nga ko ngai fa pe nei ka amo ia la o o maua le tala e tau foi pea matutu e papesa ma awa i le mea na sa mai ai le tūranga. E ua motivate ka me e oire ami pia la great grandfather. Mali, e le tangata pesile e te lua o lai le ami. E o le la kiki la le ngai e komi ala ngami o. Me I o ke manga o la tama o ke manga abe fana o le tula va pena. Ona tali yelo la I o le mo tutua I manisi mai o so New Zealand. Ao le mea ni mata ina na iai o I la ua ia mahalo whana wala he a o ngā Samoa Primary School. I o la tau ia sa wai o. E le ngata lai nā. A iai la mea o mai taua. Tau sanga o mawai o tele. Sa to o tele hai a le public sa iai. Sa to o tele foi tātou a li I matamata I malu al malo sa iai le vai ngā la lea. I saparinga ia o matau le foi le iel Polokalame foi le la liu ene o ie. Mo peacekeeper foi atu no mau ia e mai tau ina ni tau sanga wa tona iti. Tona iti la tau sa vali a le tūlanga mata ina le nā o le ona ie fo le nā tatai au. O paula le si mea no wai wa suia mai le tele isi tau sanga ia talu na tumu fai ma ua maton toi tumu atu ia la tunu. E mai moa e pa I mea ia le tai au. E ia tau sanga me tau ina I tau ling tangata. Wana o e la vai o atu whaatino Polokalame oma. O lori ale pola le asofuto na ile na uma tu nei. Na mai tau ina le toi tumu atu le atu no toi ma. E masalo ai ono le aso malo lo le aso tona. Ia se va ai ngale na ile. I tu masan. Au Talamua I pia I le ansik day a. Toi mana tu ai fo I le saunoanga palemia. Wa taimi nei o le te fa amna tuinga I la tau na awai tau ai atu nui fafo atu no mau. Ai pe o sisinga fo I le la sisinga fo tau sanga nei le la fa mana tu fo I la tau na tau mole tu tasio Samoa pe sa o le sa le lei e el Polokalame fa pitona ia o le Aso Lua. Aso Lua Uni na fa pitoa ai ia pine tau alua. Ia matau le to tele wa failangi ia o la tau ai no suli. Fa ai loa fa manatu fo I la tau. Ia na tamoa fo I le I le asa ina o ngasule wa tātou ai ni te mene. O se tasila na o Polokalame whapitoa o le tātou tūtua tasi. E le ngata walina. A le foi o le ato e tatala ai e le maoto le mau I vai moso. Matau le foi peia o ina le sa tele ni whamau popo ai e la tau le mau le na vai taimi. Ia wa tala fia ngai le lei lava o pine tau aloa I la tau a inga sa a tau la mua foi le sa I linga le tūtua tasi. Ia au le Tusitala ino le maota o le
mau le atunu o se tasile na o Polokalame o te loi vano le a mata ina foi lona tula e mai. Ia sa o kafie roa po ai ala ave ia pine wa le tato roa to te loi la tau ia la waki o no tupua mo kwai fa pena ia to te le lava isi o la tunu a inga. Ia sa awai le tulanga le na am ta sa le oi tasil na Polokalame mana i ole tuto tas. Ia le sitam ta upu ta upu mulmuli le ta whaanga solo mai sports po tala i ta alonga. I loa le aso lua sful mali mo masina nei. O le stuana i lewa tuana i atu po tala tuana nafi. Le sa tatala aloa i aile ta amilusanga si isi ngā o mea mawhalalangi. Whaatinoina lea i le gym 1 i tuana i matu. O se taimi mua mofo i nei ua hosta i Samoa le nei ta amilusanga i Samoa nei. Wa ele ngata ya Samoa Pasifika. O le taimi mua ne wa mai e sta amilusanga te le papene i Pasifika. Mai mopena i e pola stona i le mana i o le opening. Ele ngata foile le tūlanga o le pupo o saunoanga i la tau sa lautungia. E saunua pela o na iei la fionga. O la fionga i le sui panemia. Fionga ya mulipola ana rosa ale muli oia le sa launga ami pone. Ia mana ia i fo ia le whaalongolongo i upu ala na fionga ma le tūlanga fo ila lo la papa. Ia wa tata maasani mene o tau banga. Ia le whatote wa ila kapi, whai afusu. Me whapena ono ole nauno ta inga fia ho o ma tumutuponga. Ia la papa inga ma le whautuanga fo ila fionga i le sui palemia. Ia ta alo with honor, integrity and respect. O le mānaia i o upu ia honor, integrity and respect. Ta alo whapena ia ta alo man mautinoa. Te leo ta alo na oe. O lo e tau aveina le tanga vai o le tunu. Ona e te fio mai ei sa ia whaalia fo i le tūlanga fo i le o le whawhitai. Ele ngata i le tātou asosi si ua mea mawhai Samoa. La fionga presidente ia tua o Pepe Gerwin. I lona tu la i mai fo i lea ma le tamawhai au mai i lea tamurusangi nei Samoa. Ai mo sila fia Yvonne. E mo ia tasi le tamurusanga le tau te orni. Ai tolu waenga le tamursanga le whaasolo ngei. O i fwoi le sa ili e tuai nisi e o i longa ta alonga tele lo limpeka. Ia mai tau mai la. O le so e atu nei sa ilinga o le Oceania Championship. O le fwoi e so e atu nei ia le waenga le o le atoa o le Universal. O le Commonwealth. Ale foi lawa o tau fai ma le Universal, ma tau le Universal me atoa Commonwealth ia na o malo foi o tapulenga. Ia ma le Oceania, ia na o mainga tonu nei tulangi. Ia o fitse fulu tunu ule lo nei Yvonne. Ia o le atu Asia, o le Pasifika, o le atu Europa, o lo ngā solo mai la tau nei le tau vanga le nei. Ia na stu foi leva no sauno ai ia le General Secretary po le fellow tusi Auva'a o le fala potonga o si wa me mafa. Ale Commonwealth ma le Oceania la fionga le a por kofa ia pole ele tau fai loina le tanga tau po. Na ia ta uai o le first class o le world class tournament le fai nei. Fuana lana saunoanga, ele ngata o le tūlanga mātilo Samoa i tutono o tamilusanga nei i le lano langi. A o na whale ta alo, facilities. Le lefe mai na o Samoa i le tūlanga nei. Ia na o Samoa fai le atmosphere, le sporting atmosphere. I tūlanga whapena. Ia o le tūlanga la le no e whawhiwhianga. Ia ele ma, ia le saua. A tupulanga Talamua, saurua fata, mata ino ma ulu o le sa. Ia ai finale ai lo le tatou sivafi. Ia o inala na mai tauina, ile to tele na tutu ma mea i la tau foi e. Ile mata ino, le mata ino le tūlanga le sivafi. Ile ngata o la iti o la toin fatinoina. Awa iei ta mai tai. Ia sa awa e pe e sfulu ono ia ave fua po ila tau lo tsa alo ia Samoa. Sfulu ono ia e au fia ila le valua li ima le valua tsa mai tsa. Whapena uma au uma.
ole numela lava lana leia is fuono. So atun mai atau vai is fuono ia la tau team. Ia ale foi la ia ile tatou expectations. Telen tatou pine ile foi nei ile tamusanga nei lo pa o ia te au. Ile matou felo inga foi le na faatino mo press conference. Ma le tatou sasna ma board kofa. Na saunoa ai Paul se tasio tamaita i Samoa. Le te fuono tau sanga. A le tangata le na tusi 5 i ai Paul. E ta tau na matai tū tamu sanga nei. O leo te mai tau wina. O le tamaita le nei le na ia tataeina nisi o records. Po nisi foi o records i tamu sanga. I nisi o tamu sanga i umautu nei. Le la e whaiwa e tali tonu ia kofa. E te le se tūlanga e mawalunga se tūlanga e au sia le tamaitai le nei le e le tamulisanga nei e le whalau tato sa uni e ole mea e pe whalele na pe e saule tala o tau mai o le tangata Samoa o le tamaitai Samoa mai mawalunga e o le sila e ia le ngata iako whai e le fionga whai atu o pepe ia o te loa i Yvonne o lewa a matal ta Polokalame le aso ngafua au ta uai o le aso lulu ma le aso paraile ia mana ia fole nei e whaate atu ai la lana lewa misi ta ua le aso paraile ia ai o nisi o mata upu fole lo la whapena o na ta au mai e te tonu le vai aso nei ia o na whaila ta rapi le aso paraile tūlanga whapena ia o le nā o tau whaafonga mai ia mai mua mai foi i se otonga o le Polokalame po se whaopoponga o le Polokalame o le Lavasiga i le amatanga o le nei vai aso se ngangana ua sala ia whamangalo mai au na ai tātou toi wheloa i le aso whareile i le whaopoponga o le tātou Lavasiga soifua.